אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד.